Good morning, good morning, good morning. So, maatag taog short race guide dire no. So, kung makita ninyo na nadiri ato ang angle guide. But ang whole nato number nato is naadyo sa atong live and lili lang mo sa reels nato no. Ang akong FB account is Mark Rosales. So, March 1 karon 2024 mga kawakners. So, mahatag tag 3 best combination dire sa ato ang YouTube channel no, sa atong short video. So hope makalili mo diri sa ato ang short video diri sa ato ang YouTube channel. Kay base na sa imo gawas diri karong adlaw no. So good luck. Kung tuwin ta karong adlaw. So atong 3 best combination is 608, 089 and 896 no. So target rumble na siya. Kamo na bala kung target ra. Kamo na bahala kung rumble ra no. So hope to win ta karon no. Win or lose ta kay guided tips ra ni. Wala tayo gyatag assurance. So good luck, thank you and God bless.